butuh ya begini bapak suapan untuk habis begini bapak suapan habis. Sebentar saya ambil dadu. Ayo kita letakin dadunya. 5 suapan. Cara saya dapat 5 suapan. Ayo kita makan 5 suapan. Suapan pertama. Berkayam nih. 2 ini yang kedua. Yang ketiga nih guys. Yang ketiga 4 suapan. Kayaknya nggak bisa ya. Kalau Pak 5 suapan dan last dan terakhir nggak bisa. Tak bisa lah. Ya ada. Pakai awak nak. Nah. Ini mau dimakan lagi. Enggak bisa lem. Nggak bisa. apa dah ni? Apa punya? Aja. Jangan. Banyak 5